Tareh tu istilahnyo kalau di dalam agama mazhab. Jadi ado alirannyo Minangkabau tu, ado duo sistem yang ado di Minangkabau tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalnyo kalam dibaco, puji syukur kepada Allah, salawat bakeh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Malakik rundiang ka dipatingkek, sobab baalah dek baitu, maoh dimintak bapuhunkan, sobab baalah mangko baitu. Malaco tompek rumah nangko, tukang maukua tak jo bonang, hanyo dicoliak nan jo pandang, dek tak gonok barang nan tibo, ndak cukuik alat nan datang, tompek duduak ndak kunjuang samparono. Salah tompek wakatu kini, malu jo sogan dalam ati kami. Kok basuo salah jo jongga, kilaf kilapek sipaiknyo manusia. Salah ka manusia mintak maoh, kupua ka Tuhan ampun nan labiah. Taruih kapado niniak mamak, angku-angku, malin, tuangku dubalang ampang limo, nan mudo pamimbiang dunia, bundo kanduang samo di dalam, dunsanak panonton Inyiak Sarugo kasadonyo. Nan biaso kito di suasana ruangan ataupun dalam ruangan tertutup, nan kini ko kito di ruangan tabukak. Istilahnyo bona, bakecek urang, yo di medan nan bapaneh. Tapi kini ari malam, lai di medan nan balinduang. Di bawah lampu nan duo, torang nan manorangi kapado kito nan basamo. Bak api dalam kaco, torang kalua jo ka dalam. Jadi, pambahasan kito pado ari kini ko adolah bakaitan jo lareh nan duo. Apo tu lareh? Lareh tu istilahnyo kalau di dalam agama mazhab. Jadi ado alirannyo Minangkabau tu, ado duo sistem yang ado di Minangkabau tu. Apo itu? Manolah lareh nan duo? Nan partamo, lareh nan panjang di dalam Koto Piliang, asa nan dari rajo, itulah warih Datuak Katumanggungan. Manolah lareh ciek lai? Iyolah lareh nan bunta, asa dari anak Indo Jati, di dalam Bodi Caniago, asa nan dari Datuak Parapatiah nan Sabatang. Ha, itunyo lareh nan duo. Jadi, apo karakteristiknyo lareh nan duo ko? Ha, apa perbedaannya? Ha, dari mana kita bisa melihat ini, iko yang lareh nan duo, iko nan lareh nan Koto Piliang, iko nan Bodi Caniago? Mako, bisa kito liek dari sistem pemerintahannyo. Kalau lareh Koto Piliang, berarti sistem pemerintahannyo otokrasi. Berarti batingkek, ado hierarki, ha, ado tingkatan. Ha, istilahnyo pangulunyo batingkek-tingkek. Ado pangulu pucuak, ado pangulu andiko. Jadi, pengambilan keputusannyo tu bajonjang naiak batanggo turun. Istilahnyo vertikal. Tapi, kalau lareh Bodi Caniago, sifatnyo demokrasi. Jadi, istilahnyo pemimpinnyo tu dalam lareh Bodi Caniago tu duduak samparan. Jadi, samo derajat atau tingkatan pangulu tu. Jadi, samo tingkatan pimpinannyo tu. Mako, dalam pewarisan pangulunyo Koto Piliang tu, dalam pituahnyo disampaikan, Biriak-biriak tobang ka somak, dari somak ka halaman, badobua di tanah tapo. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak tibo di kamanakan, karambia tumbuah di matonyo. Jadi, pangangkatan pangulu di Koto Piliang tu harus tibonyo di kamanakan kontan. Misalnyo ambo mamak kini, ambo mati, bisuak kamanakan kontan ambo yang manjadi datuaknyo. Nah, udah itu istilahnyo penurunan jabatannyo, jabatan seorang pangulu tu. Tapi kalau di Bodi Caniago, ado pituahnyo mangatokan, ramo-ramo si kumbang jati, katik endah pulang bakudo, babaju guntiang basibak. Patah tumbuah ilang bagonti, pusako dijawek dek nan mudo, codiak balega godang, codiak batuka godang balega. Baa pituahnyo itu, mako yang jadi pangulu tu buliah urang yang saparuik. Berarti ndak harus kamanakan kontan. Yang penting di dalam saparuik itu. Mako, baa caro pamiliahannyo? Ado mungkin jo patuk. Itulah ukurannyo dalam mamiliah pangulu di dalam Bodi Caniago tu. Tapi kalau yang Koto Piliang harus dari kamanakan Kontan. Nah, kemudian, jikok alun cukuik umua baa? Nah, jikok seandainyo pangulu di dalam Koto Piliang tu belum cukup umur, mako ado istilahnyo dilipek. Buliah dilipek pangulu tu. Ataupun ado panungkek. Jadi yang mamangku jabatan tu wakatu itu adalah Datuak Panungkek. Tapi kalau di Bodi Caniago ndak ado istilah panungkek tu. Soalnyo bisa banyak, soalnyo saparuik tu pasti banyak anak, kamanakan laki-laki. Mako buliah dituka-tuka, ndak harus kamanakan Kontan. Mako ndak ado istilah dilipek di Bodi Caniago. Kemudian, awak tengok dari bentuk rumah godangnyo. Baa bentuk rumah godangnyo? Kalau di dalam lareh Koto Piliang, mako rumah godangnyo tu baanjuang. Baanjuang kiri kanan. Apo artinyo? Anjuang tu berarti lantainyo ditinggikan kiri kanan. Berarti di situ tersimpan makna bahwa ado nan ka ditinggikan sarantiang, ado nan ka didulukan salangkah. Sia itu? Itulah pangulu yang batingkatan cako. Seandainyo datuak-datuak pucuak, tentunyo duduak di anjuangan. Seandainyo nyo andiko, bako tu duduak di bawah, samo. Mako istilahnyo ditinggikan sarantiang, didulukan salangkah. Mako itulah hebatnyo Minangkabau tu, nyo tinggikan sarantiang. Baa kok ndak duo rantiang, baa kok ndak tigo rantiang. Mako inyo mangajarkan supayo ndak sombong. Mako ditinggikan sarantiang. Kok limo rantiang tantu tinggi bana. Kemudian baa kok didulukan salangkah. Mako di situlah tawaduknyo urang awak tu, nyo dulukan salangkah. Kalau seandainyo nyo dulukan limo langkah, tentu jauah bana. Berarti bako nanti ado, bisa jadi ado kesombongan di situ. Mako didulukan salangkah. Ndak limo langkah, ndak 10 langkah. Tapi kalau di Bodi Caniago, baa bantuak rumah godangnyo? Sesuai aponyo tadi, horizontal, mako rumah godangnyo tu balantai data, samo lantainyo. Mako di situ berarti pangulunyo cako tingkatannyo samo, jabatannyo samo. Itu kalau awak tinjau dari bentuk balainyo atau rumah godangnyo. Kemudian di bidang hukum, kalau di bidang hukum, kalau Koto Piliang tu nyo mamakai tariak baleh. Istilahnyo dalam agama Islam tu kisos. Mato dibaleh mato, iduang dibaleh iduang, talingo dibaleh talingo, kaki dibaleh kaki, tangan dibaleh tangan. Jadi, model itu hukumnyo. Kalau seandainyo ado nan dilanggar berkaitan dengan adat, mako itu hukumnyo. Apakah itu terrealisasi kini? Itu samo-samo kito tengok sapamakaian. Kemudian, baa hukumnyo di Bodi Caniago? Kalau di Bodi Caniago, hukumnyo namonyo alua jo patuik. Jadi, yang manjadi ukuran salah benarnyo tu beko alua dan patuiknyo. Mato nan mamandang. Nah, mancancang, maompeh, mambunuah, mambangun. Jadi, harus batanggung jawab awak. Iko yang awak pabuek, resikonyo iko. Mako harus batanggung jawab awak. Seandainyo awak mambunuah urang, mako anak tanggungan yang awak bunuah tu, itu yang harus awak rawat. Itu tanggung jawab awak. Itulah mungkin hukum, kalau di bidang hukumnyo lareh Koto Piliang jo lareh Bodi Caniago tu. Kemudian banyak lai perbedaan-perbedaan lainnyo yang secaro spesifik ndak bisa kito jolehkan dalam ruangan iko. Mungkin di daerah-daerah lain lebih identik dan lebih joleh pulo. Cuma yang perlu kito pahami bona adolah pituah yang terakhir. Pisang sikolek-kolek utan, pisang timbatu nan bagotah. Bodi Caniago inyo bukan, Koto Piliang inyo antah. Apo kesimpulannyo? Jadi kini tu lah agak bacampua-campua. Dikecek ninyo Koto Piliang indak pulo dipakai dinyo jo Koto Bodi Caniago. Dikecek ninyo Bodi Caniago, adat Koto Piliang tapakai juo. Berarti istilahnyo lah bersatunyo di dalam duo kelarasan tu. Dan itulah nyo kecekan dek urang, lah bacampua-campua. Dan itu ndak manjadi persoalan. Dan itulah disusun dek niniak moyang kito, tinggal kito pakai yang ma. Buliah pakai mazhab Syafi'i, buliah pakai Hanafi, buliah pakai Hambali, buliah awak pakai. Model itulah lareh di Minangkabau. Kini itu sajo, seandainyo ado nan kaliru, rundiang tabaco di nan tidak, ota tapakai di nan bukan, malu tatumpah bakeh ambo, urang tacoreng pado koniang, buruak babarito di nagori. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.